Bon, mi ta kere e ta un reunion ku hopi a antisipá. Anos di parti Parlamento, anos a risibí diferente seshonnan kaba tokante di Rijkswet. Nos nunka ainda a haña e konsepto di Rijkswet te ku awe, lokual tabata nos palabrashon den frakshon tabata ta ku na momento ku nos haña informashon ku ta ekstenso di e embargadura aki, ta asina si ku nos ta pidi tempu pasobra nos no por bai diskutí ariba algu ku nos un wak i nos no a lesa. I pa e motibu ei tambe pa parti frakshon di avp nos a pidi 2 siman di tempu pa asina nos por revisá kiko e ta, kon e ta hinká den otro i asina tambe nos por fiha un posishon ariba esaki. Tin un ròl pa Parlamento i mi ta kere ku netamente esaki ta e palabra final ta keda na Parlamento tambe i aunke ku el a bai kual anos awe mainta nos a haña e konsepto aki pa nos wak i e kontenido tambe i pa e motibu tambe nos a pidi tempu pasobra ku e palabra final ta keda na Parlamento. Un falta di rèspèt, un bòftá. Awe, ora nos a kuminsá e reunion, un reunion ku a wòrdu pidí, manera mi a bisa, 7 luna pasá, kibrando tur reglamento di òrdu, pasobra un reglamento di òrdu ta ku den 30 dia bo tin ku yama un reunion. Frakshon di PPA a pidi e reunion aki i a wòrdu sostené dor di frakshon di MEP pa nos por a haña e reunion aki pidí pa bo atministr'é. I kiko a sosodé awe ku gobièrnu? Imaginá bo, awe den sala di Parlamento, na momento ku nos ke papia di prosedura pa loke ta trata pa bo yega na un Rijkswet, ta yega, ta tira riba mesa awe den Parlamento, bisa ata e Rijkswet aki, e Rijkswet a wòrdu entregá kaba na Hulanda, na Den Haag, na gobièrnu hulandes, un gobièrnu demishonario, un gobièrnu ku tin ménos di 32 miembro di Parlamento den Tweede Kamer ku ta sostené e gobièrnu ku tin na momentonan aki, ke men di 150 miembro ku tin den Tweede Kamer, 32 esnan ku ta sosteniendo na momentonan aki e gobièrnu i simplemente ta bypass henter e Parlamento di Aruba, ta bisa ku awe e diskushon ta bai kuminsá, siendo ku henter e proseso ku nos ta pidiendo, ku nos si di frakshon di PPA a bai na sindikatonan, nos a bai na komersiantenan, nos a bai na institutonan, skucha nan, papia ku nan. Kaminda ku nos junta ta sa kiko e kontenido ta pa loke ta trata e Rijkswet, awe e bòftá den kara di pueblo ta e forma ku ta yega tira un Rijkswet ariba mesa riba mesa den Parlamento, anto bisa tene esaki ta esun ku a wòrdu entregá na Hulanda awe mainta den Koninkrijks su Ministerraad. Ta dos parlamentario ta falta pasobra mi a bisa kaba MEP ta den desakuerdo ku e punto akinan i e trato ku nos a risibí awe. PPA ta den desakuerdo ku e puntonan akinan i e trato ku nan a risibí awe. Ta dos parlamento nos ta falta ku kurashi, dos parlamentario ku tin Aruba na pecho, i dos parlamentario ku ta bisa ku lokual ku gobièrnu a hasi ta robes, i dos parlamentario ku ta bisa nos ta vota kontra di e Rijkswet akinan. Si nos tin esei, nos tin mayoria, anto e Rijkswet aki ta bai den prullenbak. Anto e punto no ta ainda pa nos bai asina leu, pero pa puntra na koalishon kua ta e dos balentenan ku ta bai para ku oposishon den esaki i vota kontra di e Rijkswet akinan. Entonces e preshon einan mester ta riba e koalishon, serka señor Goeloe, Lindor, Wever, Hart, Heyliger, De Meza, tur e otronan, kua ta e dosnan ku ta bisa nan ta para na banda di Aruba i ta kontra di e Rijkswet akinan. Bon, ami ta kere ku semper nos tin un vos na momento ku algo ta yega Parlamento, los di lokual ku gobièrnu a hasi, e ta nos deber di pasa dor di dje i wak su embargadura i pa nos fiha un posishon.